Моаршал да шуга, мехкахой! Таханара выпуск дӀайолаеш, шоана бӀаргагургда вай мехка цӀихезача йоазонхочунца Коазой Аюп Ӏийсайца мехкарий хинна вӀашагӀкхетар. Ше визза гӀалгӀай къонах хиларга хьежжа, могаш веце а, раьза хилар Коазой Ӏийса тха хьокхам кийчбу тоаба а, «Сув» яхача проекта доакъашхой тӀаэца а ший фусаме. ХьоашалгӀа дахача тхона «Сув» проектага мел хьежарашта дег чу дужаш долаш дар йоазонхочунца хинна къамаьл. Коазой Аюпа воӀ Ӏийса вай мехка цӀихеза, эггара хьалха сона вар вувцаш хезар гӀалгӀай мотт ховш саг ва аьнна. Цул тӀехьагӀа со йоккха мел хул, хайра сона Ӏийса Аюпович вай къам бахьан долаш политически заключённый ва аьнна лаьца ваьлла. Укхо даь йоазонаш гӀалгӀай мехка ший мотт безаш, ший къаман истори ха деза безам болаш болча наха дийшад. Ӏийса, баркал хилда хьона, Даьла раьза хилва хьона. Дала дукха воахаволва хьо тхона. Ӏахал баркал хилда хьона. Е къонаха йий массаза хоза ма хетий? Из къонаханаш хьона кӀезига дагайохийтар духьа, хьо воккха ва ала яхац хьона аз. Е дагадоагӀий хьона вай къона долча хана мехкарий ура латташ, кегий нах Ӏо а хувшаш, хоза ханаш мел ецарий? Ялла, бакъдар аьлча, ше къона волча хана хинна ха массанена хоза хет, акхарна шоай ха хоза хета еза, хӀана аьлча эггара дий хьона зиза мо тоабан ераш хьаэттача хана мишта хетадац акхарна хоза, иштта да-кх из, вайна вай ха хоза хетар. Цхьабакъда цхьа хӀама аргда аз, вай къона долаш дӀадаха хӀама. Везан Даьла, дуне тӀа юхадоагӀаргдац цох аз аьнна мо. ХӀана аьлча, цу хана уж кагий нах, Ӏохайша, мугӀарахьа Ӏохайша багӀаш кагий нах болаш, ура латташ мехкарий болаш, дӀа-хьа хаттараш телаш. Хийла йоӀо денна хаттара жоп дала ца могаш, юрта шортига сай гӀулакха араваргвар со аьле, зӀамига саг вохийтар, юрта воккха саг волаш. Хаттар де. ЙоӀо хаттар деннад, кӀалдисад тхо аьле. Иштта хаттараш хулар. ДагадоагӀа сона цхьа хаттар дар, цхьан йоӀо делар из хаттар. 51-гӀча шера дар из. Денисовка яхача юрта, Казахстане. Къонах эггара майрагӀа маца хул? ЙоӀо хаттар делар, кагий нах дукха ха багӀар, из хул, герз долча хул, фуннех дер хул, яхаш, яхаш, яхар, кхы жоп кара ца доагӀаш, дӀа наӀара йисте латташ йола йоккха саг йий ладувгӀаш, цхьа чӀоагӀа сакъердам барий-кх аьлча, иштта ладувгӀаш цига йича, хьавола аьнна, дӀа аравийха. Наьна коча юхалаьца латташ хӀара хул ала. ХӀана аьлча, эггара кӀаьнк дий? Мер хул, наьна коча юхалаьца хул аьле, иштта из дар. ТӀаккха цхьа хӀама ала воаллар со. Ер гӀалгӀаша шоай мехкарий ловзарга Ӏа хӀана ховш бацар, ура хӀана латтар аьнна. Къонахаша ура оттабаь хиннабац уж. Эггара хьалха гӀалгӀай мехкарий гӀайттаб, хьалха багӀаш хиннаб гӀалгӀай мехкарий, цхьанвагӀа къонахий гӀайттаб, кхоана Ӏуйрийна монголашта тӀем тӀа болх аьнна къонахий арабоалаш дийнахьа, шу дийна долаш цӀадоагӀаргда, доагӀаргдац хац шоана Ӏомаховш да аьнна, иштта ура эйтта, цу хана денз латташ да уж. Хоза ма латтий мехкарий хьа сий деш. Дала сий долда акхар. Дала ший веза волча Дала ший ирзага кхоабалба ераш. ХӀара ер ший хьегача ирзага, хӀара ер. Ӏийса, дукха тхо хьо волча дахкар малагӀа маӀан да аьлча, цкъа дале укх мехкарашта чӀоагӀа лайра хьо бӀаргаго, хьоца йистхила. ХӀана аьлча хьа произведенеш ерригаш цар йийша еце а, наха ювцаш а, цунах йоазув деш а, цхьанне дийцача, дийшача шоллагӀчо дӀаоалаш хов. Хьона цӀена гӀалгӀай мотт бувцилга а, гӀалгӀай меттала язделга а ховш да из. Цудухьа конкурс я акхар хӀанз хургйолаш. Ховлий акхарна наьна мотт, фуд акхарна ха дезар? Оал ма оалий, вай деррига къаман истори цу метта юкъе да аьле. Иштта хьайна хетар цу наьна меттах лаьца акхарга аьлча бакъахьа хетар тхона. Боккхийча наха оалар: гӀалгӀай мотт ховчоа мотт мел бола мотт хов, аьле. ТӀаккха сона иштта Ӏохайна уйла еш, зӀамига саг волаш уйла еш вагӀаш, делахь доккхала оалаш дош да-кх ер. Ший къам дезаш. Вай мотт укх дунен тӀа эггара шира болча меттаех цаӀ ба. Вай мел долаш дола дешаш дий, дукхагӀа дола дешаш цхьан деша даькъех латт. Хьажал, саг, йоӀ, ший Ӏалам тӀара хьадоагӀача беса доагӀа вай дешаш. Масала, хьу яха дош. Хьу яхаш бекаш латт из. Хий яха дош. Ах яхаш доз из. Фу яха дош, фух яхаш да из. Шедараш вай дӀаийлача, кӀоарга вай тахкача дий, этимологи яхаш цхьа Ӏилма да, из болх вай бича, кӀоаргачара, Ӏалам тӀара дий хьона. Хи тӀара, лоамашкара из хьадоагӀаш, иштта уж дешаш да уж. Цудухьа вай мотт кӀоарга ба, хозал дувцача шийла хоза кхы бац. Цхьанне хаьттар сога, укх дунен тӀа эггара дикагӀа бола мотт малагӀа ба аьнна. Эггара дикагӀа бола мотт Дала белгалбаьб, аьлар аз, Ӏарбий бар, хӀана аьлча Къуръан цица доссадаьд. Цун хьалха вала со вохаргвац, цхьабакъда шоллагӀбар гӀалгӀай ба аьнна. Наьна мотт яхар мел деза дош да. Цхьабараш хӀанз къонахаш, оал, делахь, дай мотт ала дезар вай, из вож аьнна. Наьна мотт яхар нанас ага тӀа лийкъа мотт. Ну, сога хаьттача, нанас ага тӀа, гӀалгӀай нанас гӀалгӀай ага тӀа, ага йиш ца оал, 20 шу яцар аьнна. Цхьанне ца оал, цхьанне гӀалгӀай нанас. ХӀана аьлча, батюшки, баюшки яхаш багӀаш хул. Мишта хоза, цу чу шийна из бер дезалга, из тхьовсаде, из дезалга, тоам бар, дукха хӀама сона дӀаала ховргдац, дукха хӀама чудоагӀа цига, дега хьуламаш, дега хоаламаш, массадола хӀама нанас Ӏочуделе, хах аьле, дӀатхьовса а вий. Тха са даь-воша вар Алсбик яхаш. 91 шу дар-м дар цун хетаргахьа, иштта лаш, иштта дар цун. Цо фу оалар аьлча, хӀанз иззал воккха волаш, тӀехьара дийнахьа шерашка оалар цо: «ХӀанз езар сона сай нана». Иззал ха яц. ХӀаа, цун оаз, цун йиш ладувгӀа дукха хӀама лургдар аз, оалар цо. Иштта безаме хӀама да. Разговор оал, хабар оал тюркаша. Гуржаша лапараки оал. Хьа мел из лингва, английский ший тайпара да из, хӀа. Цу массадолча къаман, мел долча къаман укх дунен тӀа, вай гӀалгӀай дӀадаьлча, укх дунен тӀа мел долча къамано ший метта белгало малагӀа я аьлча, багара оаз кхыча лерге дӀатӀабоацилга. Кхы кӀоаргагӀа дац. ГӀалгӀаша дош кхеллад: къа, маьл. Ер Ӏа хьайийларий, е къа ду Ӏа, е маьл боаккх Ӏа. ТӀаккха хьажал, цхьа хӀама да йиӀигаш. Къа яха дош хьалха даьккхад. ХӀана даьккхад хой шоана? Боккъала сиха ма лела, ваге йода, хӀана аьлча къа хургда хьона. Хьай къа дий хьажал, ладувгӀал, уйла ела, из Ӏайха ала аьнна. ТӀаккха из мотт мишта бац кӀоарга. Тахан из мотт биц вай, цхьабола дезалаш, из сона ховш дезалаш ба, шоай цӀагӀа английский мотт бувцаш. Цхьабараш эрсий мотт бувцаш ба. Цхьабараш тхо хӀанз яхьа ялсмале дахаш да яхаш, Ӏарбий мотт бувцаш ба. Хетаргахьа Дала царга хоаттаргда: аз шоана малагӀа мотт беннабар, гӀалгӀай беннабар, хӀана бийсанзар оаш? Е тахан, е вай кӀезига гӀулакх гулдалар, цхьа бехке саг лаха ма везий вай. Бехк хӀана ба хьогӀ, хӀаа? Фу дича бакъахьа дар хьогӀ вай, дӀахьоча хана акхарна къаьстта яхаш каст, акхаргара из гӀалат даргдоацаш, малагӀа, фу дича бакъахьа дар вай? ЧӀоагӀа дика хаттар да Ӏа сона денна. Дала хьайоахайла, из хаттар сона денна, из хаттар дала акхар хьона дагадоихийта. Вайх, вай къамах латад из лазар. Вай мотт бий, из башар латташ моттигаш я. Тахан хила нанас цӀагӀа ший гӀалгӀай мотт бувца мотташ оал: «Вале, кӀаьнк, хлеб ийце вола тика», аьнна. Мехка яха дош, Ӏа цхьа дош дийхьа дицдеш. Шоца цхьацца дош Ӏодуллаш, цхьацца дош Ӏодуллаш, дӀаболаш латт вай мотт. Цудухьа эггара хьалха тахан ха дезар фуд аьлча, дезало цӀагӀа бувцаш бола мотт бий, дезало цӀагӀа бувцаш бола мотт, из гӀалгӀай мотт хила беза. Тахан вай метта духьал йоккха интервенци я. Вай метта духьал эрсий метта интервенци я, Ӏарбий метта интервенци я, хьачугӀертача туркий метта интервенци, цар ши-ший вар котбаккха гӀерташ. Вай шоашкахьа дӀатӀаузаде гӀерташ, вай мотт, хӀаа. Цудухьа гӀалгӀай метта духьал латта, бакъдар аьлча, чӀоагӀа денал деза. ЦаӀ-м аргда аз. Хьажал, наьна мотт яхаш ваьхьал тхой шоана. Даиман ший бераца цӀагӀа ягӀача наьна мотт ба из. Кхалнаха бутий гӀалгӀай мотт. Кхалнаха бутий гӀалгӀай мотт. Къаман дӀабаьнна шоана. Кхалнаха из хӀама хьаайдой, хьаэций, из укх дунен тӀа мел вола, гӀалгӀа мел вола маӀа саг, дий хьона, из мотт бохабе, из беча хӀама хургдац. Хьажал, сона дагадоагӀаш, хьона хӀаьта кхы а дикагӀа дагадоагӀаргда из. Мишта хоза бувцар вай боккхача наха цӀагӀа а? Пхьер кийчдаь дий вай? ХӀанз из хазац хьона. Хазац. Из пхьер дий? Университет яр из. Эздел а, денал а, къонахчал а, кхыдар, кхыдар а, да воккхагӀвар Ӏоховра, воӀ чувеча хьехар дора, ярдаш бахьадар а. Хьоца къамаьл де безам болаш тха мехкарий ба. Со ТӀумхой Фатима я, цхьа хаттар лургдар аз хьога. Дукха книжкаш дийша хургма дий Ӏа, иштта бӀаргагу сона хьо укх чу латташ чӀоагӀа хоза. Хьона хьай дийшачарех хьайна дега гаргадар малагӀдар да? Цох аргдарий Ӏа? Эггара са дега гаргагӀа масех укх дунен тӀа болча яздархой ба. Из дӀаволлаш вола Шота Руставели. Тамар паччахь йолча хана, заманчун хана, Витязь в тигровой шкуре оал, гуржий меттала «Вепрь с тӀакъасани» оал цунах, хӀаа, цӀока тӀакхелла баьри яхилга да из. ШоллагӀа Вильям Шекспир ва, кхоалагӀа Фирдоуси ва. Фирдоуси. Уж кхоъ сона царех дунен литература лоамаш хет. Вай гӀалгӀай йоазон дий, вай гӀалгӀай йоазо дита дӀабахачарех хьа хьай дега хьамсара волаш вола йоазонхо малав? Де, аз аргда, Хьошалнаькъан Ӏаьлви. Ховш яр со аз аргда. Из дийна волча хана укх Европе кӀезиг-дукха литература кхеташ ма вий со, кӀезиг-дукха. Укх Европе цун уллув оттаве поэт вацар. Тахан вайна вицвеннав-кх из. Виц хӀана веннав аьлча, мичай цун архиваш, мичай цун книжкаш. ХӀана вай Ӏаьдал орцагӀа даьнна а даьнна, цхьа из, дий хьона, цхьаннахьа хьаотта а баь, хьалаха а лаха, ераш шун оаш доададе каьхаташ дац ераш, ераш, дий хьона, къаман ганз я аьнна хьаийца, кеф тохийта езаш яр. Кеф тохийта езаш яр, хӀара гӀалгӀай цӀагӀа цхьацца дӀадала дезаш яр. Цига дийнахьа вай къаьнача яздархоех уж аз берригаш лоархӀ, хӀана лоархӀ аьлча, лар